Thomas Mathias sydd fan hyn, ac mae'n boeth iawn. Ac beth fi'n mynd i wneud heddiw, dangos chi sut i, chi'n gallu gweld, clic, sut i ddefnyddio yr sgrin gwyrdd yn Adobe Premiere Pro. So, off a ni de. Peth cyntaf mae angen wneud yw dod â'r fideo mewn. So, chi'n gweld y fideo hyn fan hyn, hwn yw yr fideo hyn fan hyn. So, fi'n mynd i dod â fe mewn i fyna. Ac change sequence settings. So, mae'n mynd i fod yn iawn. So, mae hwnna nawr ar y dechrau. Chi'n gweld, os fi'n mynd trwyddo fe, dyna beth sydd gyda ni. Nawr, beth dwi eisiau gwneud yw mynd trwyddo hwn ac amser i fi yn clicio bysedd fi. Tua fan hyn. Beth fi'n mynd i wneud nawr, fi'n mynd ar y teclyn hyn. Razor blade yw e. Clico yna, so fi wedi snipo fe fyna. So dyna ble mae magic yn mynd i ddigwydd. So beth fi'n mynd i wneud nawr, fi yn clicio fan hyn, dewis y select tool, fi'n symud hwnna lan un. Achos dwi eisiau hwn fod tu ôl tu ôl. So mi'n rhoi C effect, fi download o hwn yn barod. Fi'n gweld fan hyn, a gallai rhoi hwnna fyna. Fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, y problem chi'n gweld fan hyn yn syth yw siŵr bod, mae hwn tu fas yr gwyrdd. So, fi'n mynd i colli'r clic na. Ond, wel, fel na ni ddim wedi bod yn perffaith ar hynny. So, beth mae angen i ni wneud nawr, ar y dar yma, mae angen i fi cael gwared a popeth arall. Nawr, i wneud hyn, dwi yn mynd lawr fan hyn i effects ac dewis effects. A beth mae angen i ni wneud yw tipio mewn. Mae crop tool da fi lawr fan hyn, a beth fi'n gwneud, fi'n symud mewn i fan hyn. Nawr, reit ar y top yr un, mae gyda ni effects, nes i agor fan ni yr effects. A ffordd cyfle wneud na i gwasgu shift 7. Gwasgu shift 7. Dyle fe agor fan ni ar effects controls. Effects controls dwi eisiau. Ac beth fi'n mynd nawr, mynd lawr i crop. So, fi'n gwybod mynd lawr i crop. Ac beth fi'n mynd i wneud ydy just dewis, chi'n gweld y left a right, so fi can just symud hwnna a gobeithio, y daisy, draw fan hyn. Ac wedyn, chi'n gweld, fi'n ti symud hwnna, fi'n hapus gyda hwnna. Ac wedyn, fi'n mynd i'r un peth gyda'r top na, just clico hwnna, tynnu fe lawr bach, clico ar y right, eto tynnu fe draw bach, eisiau cael fwy o fi'n mewn fan hyn nawr. Ac wedyn, eisiau cael bach o ngorffio fe, so eisiau mynd lan fan hyn. Good, fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, beth fi'n gallu gwneud wedyn, i fi jyst yn symud hwn draw. No. Fi'n mynd i clicio hwnna, mae'r crop tool wedi cael ei wneud. A beth mae angen fi wneud nawr yw cael yr ultra. Key maen nhw'n gael fe. Chi'n gweld hwnna? Mae ultra key gyda ni. A fi'n rhoi'r ultra key ar hwn nawr hefyd. Nawr, chi'n gweld wedyn ar yr effects control panel fyna nawr. Mae crop gyda fi, a chi'n gweld fan hyn, key colour. Nawr, key colour yw gwyrdd fan hyn. So fi'n clico ar y gwyrdd. A chi'n gweld, mae'n cael gwared o'r cefndir i gyd. Nawr, dwi ddim yn perffaith, so gallai symud lawr tamau bach i mat hyn fan hyn. A beth fi yn gallu gwneud ydy just ar yr effects control panel fan hyn nawr. Mae crop gyda fi, a chi'n gweld fan hyn,
key colour. Nawr key colour yw gwyrdd fan hyn. So fi'n clico ar y gwyrdd. A chi gweld, mae'n cael gwared o'r cefndir i gyd. Nawr, dyw e ddim yn perffaith, so gallai symud lawr tamaid bach i yr matin fan hyn. A beth fi yn gallu gwneud ydy jyst falle chwarae gwmpas gyda fe i gael gwared, os fi'n gallu gwared o fwy. Okay, cael gwared o fwy. A dyma pam mae'n eitha pwysig bod gyda chi y gwyrdd perffaith, achos os mae gwyrdd perffaith gyda chi, mae'n mynd i fod yn iawn. A pedestal, chi'n gweld mae pedestal na wedi cael gwared o hwnna. So mae'n chi'n chwarae gwmpas gyda'r tolerances i ni gyd. Mat clean-up, beth hwn yn mynd i wneud. Wel fi'n hapus gyda hwnna. So, chi wedi gweld fi fan hyn nawr, os fi'n clico ar opsiwn hyn, fi jyst yn mynd i symud fi hwnna i'r cornel, ac wedyn fi'n mynd i symud hwnna reit yn fwy. So nawr, chi'n gweld, fi draw fan hyn, ac wedyn fi'n bang. Nawr, beth fi yn gallu gwneud hefyd yw defnyddio gwefannau eraill hefyd. So fi yn mynd i just poso hwn am eiliad. Wel, na, fi ddim yn mynd i. Fi'n mynd yn syth nawr at y wefan i fe. So gallai ni clico fan hyn ac rhoi Google mewn. A gallwch chi just teipio mewn www.google.com. Ar google.com, beth fi'n mynd i wneud? Fi'n gwneud image search. A fi'n gwneud image search o green screen effects. Lot o stwff yn hyn gyda ni. Vector easy, okay. Green screen, okay. So, gallwn ni mynd nôl i Pixabay eto nawr, a jyst dewis pethau. Okay. Beth mae hwn yn edrych fel? Clico ar hwn. Clico ar eto, weld sut mae'n edrych. Yey! Fi'n hoffi hwnna. Beth fi'n ei wneud nawr? Fi'n mynd i lawrlwytho hwnna o Pixabay. A fel, mae hwn siwr fod yn mynd i cymryd bach o amser, ond chi'n gweld, fi'n rhoi pob peth yn yr folder ble mae'r movie gyda fi fe. Save. So mae hwnna nawr yn y folder cywir gyda fi. Ac mae angen gweld, os fi'n mynd nôl i'r Premiere Pro, weld. Ac os fi'n mynd i clico fan hyn, chi'n gweld media browser, subscription, mae hwnna. Ac beth gallai wneud, gallai rhoi hwnna mewn i hwnna. Nawr, dyma beth sy'n eitha diddorol gyda hwn nawr. Mae angen i chi jyst mynd i'r effects eto, Ultra Key, a mae hwn yn easy peasy nawr. Chi jyst yn symud draw i hwnna. Ac wedyn, lan fan hyn, chi'n gwybod ffindio yr Ultra Key, a chi'n gwybod mae fe yn effects controls. Clicio a jyst dewis e. A beth sy'n digwydd wedyn, Core Magic. Wey! So mae hynna yn bach richel i fe, so clico fan hyn a clico hwnna, cael gweld os fi'n just symud e lawr i fyna. So, fi'n hoffi hwnna. Dyna'r effeith fi'n gallu cael. Ac beth arall gallen ni wneud? Chi'n gwybod, ni sy'n gwneud bach o overkill nawr. So, just yr effaith actually, fi ddim yn gwybod beth mae hwnna'n mynd i bod fel, ond fi sy'n cael mwy o bethau. So, gallai mynd nôl nawr i Pixabay. A gallai wneud green screen o, green screen. Mae lot o stwff gyda ni. I fod yn honest gyda chi ddim rhaid, os mae un lliw yn y cefndir, gallech chi defnyddio hwnna.
So, ydy hwn? Rhywbeth bach i fe. Ydy hwn yn mynd i fod yn dda? Gen i weld. O, o, o! Ni'n mynd i ddefnyddio hwn ydyn ni. So, ni'n mynd i gwasgu download nawr. Gwisgo download. Hwn lan to. Chi yn mynd i'r... clicio fan hyn, mynd i'r media browser. Yn gweld heart. Ni'n rhoi e mewn i fan'na. Fi'n rhoi ar y top nawr, okay? Fi'n rhoi ar y top. So, clic fan hyn. Okay, chi ddim yn gallu gweld y cefndir. So, fan hyn nawr, clico arno fe. Clico ar effects. Chi'n effects control. Chi jyst yn symud lawr wedyn nes i chi yn gweld yr ultra key. Ac os chi'n gallu gweld yr ultra key, os chi ddim yn gallu gweld yr ultra key, ultra key, mae angen i ni rhoi yr ultra key ar y clip yma. I wedi nawr. Mae'r controls gyda chi'n dawod lan. Clico ar yr pipette. Clico ar y gwyrdd. Bam. Oh. Dyna ni, mae hwnna'n gwydriau. So, gallai clicio ar hwn. A falle byddai'n gwneud e bach yn fwy o seis. Clico ar hwnna. Ficto pen fi'n perffaith fe. Go hwn fan hyn de. Clico hwn. Subscribe to download. Gewn ni weld oes na rhywbeth ar Pixabay gallwn ni... Vector Easy. Fe wedi defnyddio Vector Easy. Gewn ni weld os mae Vector Easy yn gada. Nawr, mae rhain yn free. Fe wedi defnyddio fe unwaith, so falle bydd e ddim yn gadael i lawr wythno fe nawr. Free download, attribution required. So mae angen i ddweud i pobl os dwi wedi defnyddio fe o fan hyn, okay? Okay. Vector fire save. A dyna ni, mae'n easy peasy. Easy peasy. So vector fire, so ewn ni nôl i fan hyn nawr. Bydd cael bach o vector fire. So, mynd i hwn, mynd i media browser. Oes vector fire, chi'n gweld vector fire? Wee! Dwi'n rhoi hwn ar y dechrau fe fwy, ar y dechrau. Ar y dechrau. A chi'n gweld, fi ddim yn gallu gweld dim byd nawr, ond eto, fi jyst yn mynd i effects, yr ultra key, os dwi ddim yna, jyst tipech mewn ultra key, fi'n symud e a rhoi e fan hyn, ac wedyn, beth fi'n mynd i wneud, mynd lawr, dewis ultra key, clico ar pipette, clico ar y gwyrdd, a dyna ni. Okay? Okay. Da iawn. Anyway, os ych chi sydd o mewn ac treial hwn, gallwch chi. Cofiwch, os chi'n gwneud yr effeithiau hyn ar y cwrs technoleg digidol, fe gewch chi wrth gwrs fwy o clod a fwy o farciau. Ond dyna ni. Ac os ych chi'n gallu creu pethau eich hunan ar cefndir gwyrdd, fydd fwy o clod i chi. Okay. So, beth nesaf yn ei nawr yw ffindio mas ble mae fe yma. Hwn i fe. Gewn ni weld ein ôl fan hyn nawr i ffindio mas ble mae'r things fi. Hwna i fe. I fe, hwna i fe. Hwna yw'r tân. Hwna yw'r subscribe i fe. So, beth yw'n ei wneud? Fi yn mynd i rhoi hwnna. Copio hwnna. Lan fan hyn. Space, yn mynd i lan. So, mae hwnna'n ôl fyna. Dyle fe fod yn gwych. So, clic hwnna. Symud hwnna lan nawr i fan hyn.
Perffaith, perffaith, perffaith. Anyway, cofiwch hoffi, cofiwch dweud sylw neu beth bynnag. Ac os chi eisiau dysgu mwy am Premiere Pro, cofiwch gyfannwch un ysmythais.